âgé, seul, clocher transi, en cette aube fébrile qui se faufile entre grains et éclaircies futiles. Errer seul la tête hors de l'eau, dans le chuintement du vent qui fait glisser l'écume sur la nuque et sur le dos. Nager seul dans le furieux bouillon et ses méchants courants de pensées arbitraires qui donnent envie parfois de cesser tout mouvement pour se laisser sombrer dans l'ivresse du tréfonds. Rouge glotte et langue déliée, les mouettes font un boucan d'enfer. Sa braille, sa gesticule, sa gueule, sa vitupère. Se vole dans les plumes, la chicane générale, pour quelques coquillages, gravettes ou puces de mer. Gisant, rampant ou sautillant, entre les cannes fluettes, des harpies excitées. C'est toujours au jusant qu'ont lieu les pires bastons. Y a de l'eau salée dans le gaz quand la mer se retire, en laissant derrière elle un quota de bestioles, juste ce qu'il faut pour mettre en appétit, attiser les convoitises, déclencher les hostilités, crépage de plumes et caquetage outrancier dont elle se divertit le temps d'une marée, afin qu'un nouveau flux lui pousse la vague au cul. Les soldats. Jeu de main sur la moquette briquée, doigts crocheux, griffes insérées, langue fourchue, dents pointues, les chalons font une razzia d'enfer. Sa schlag et singerie, mentale et agonie, du médium à l'occiput, sa frémit de colère, sa graisse sans manière, la castagne collective, pour quelques nippes soldées. Des étoffes dégriffées, liquettes, slibards, peinards, dessous, soie à soie, ou tatane en peau de noix. C'est toujours au printemps qu'on loue les pires émeutes, les plus vils affrontements. Il y a de la folie dans l'air quand le pistil s'enflamme et que tous les clampins évadés de la ruche, amnésiques et daubés par les frelons de la pub, sont prêts à s'entretuer pour butiner plein de tubes, sans réserve ni partage, dans les rayons de l'empoigne. La bière bassesse sur l'air de conso intensive. Quand le PDG se retire, en laissant derrière lui un quota de babioles, juste ce qu'il faut pour faire naître l'envie, berlurer le gogo, lui ponctionner son blé, et puis s'en amuser le temps d'une ruée pitoyable et grotesque, avant qu'un nouveau flux lui remonte au cerveau et le fasse s'orienter vers d'autres caniveaux.